Centre for Studies in Karbi Language and Culture pen mathaponsi official website online speaking course kangpupon. Angelson Teron lapen ari sangho atum pen pherangke amei kangni. Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Vosik niphai ingkoi suri hini ra ingkoi ra throk arni Diphu Rongkimi Centre for Studies in Karbi Language and Culture asai hem along online official website speaking course KAAC EM Madhuram Lekthe arideng pen ingpupon. Bangso official online website kangpupon atheke ilitum Karbi alam eki lapen jutang jubat ansose kepaprangdun thekji apharmansi ingpuponlo. Anparta labangso avarsai Karbi alam kecharliji aphan ning kehang atum pusitame non pen ke online pen sitame amen chethapon longpo mate admission pon longpo. Website abang ke www.csklc.in. Labangso along humri damlote men chethapdam longpo pusi Doctor Longsing Teron, Director, Centre for Karbi Studies in Language and Culture ahin pen ningjepon. So kangpupon amei along aluhi sarpo amanpeng pen KAAC EM Madhuram Lekthe, aluhi amanpeng pen Assam angkang kachethang klong Lunsepi Pokhila Lekthepi chetongdun anparta penang an Karbi alam kecharli student atum pen chenglok penang an abangphu abangphi atum chetongdunsi online website kangpu amei ingsamjin pen pachunpon. Chehokpon nangpo. Itum Karbi language aboard abang ke 2018 pen alanglitum pangchengponlo. Non abang ke ilitum alam, ilitum alam mer lamchong pirthe adang along an sitame non abang ke itum thekpon longpo. Alanglitum website pini website isi kangpupon padolo, lasi labangso a-website ilitum formality lo, labangso kangpu neliphansi kehai Richard Tokbi kehai abang nangtoidunlo. Lasi alangli hoi pen neli ingpupi tekanglo. Lapen ke kisuman ilitum kachinine alam sitame pini an neli chini tekang longlo, pini labangso amei nangkedun pen. Ilitum anuttin ta kacherap kachetu labang ke kenangsot. Athe lake mane jongjong aphan le ilitum alamthe kepangchui kali, ilitum khei aphansi kabor-i pinang apot ilitum anuttin tame labangso along kacherapdun abang ke kenangsot pusi neli mathadam. Lapen ke dak student atum ta pini an nangchetodunlo. Ne chini ateng pulo tangte student atum tame non ilitum Karbi a-course along abang ke, Karbi language a-course along abang ke university student lo. Lasi latum aphan pamohe director Longsing Teron akehai alangli thanponlo. Prapjin pen la student atum aphan ta Dibrugarh University pen certificate piponpo, university ahin pen. Lasi lahai ke itum kemesen alam lo, lapen ke non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ta ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kabor-ipon pen ilitum official language ta ilitum pangchengpon longpo. Ho komantu pen lahai ilitum otpon longle, seta non abang ke ilitum official language tame ilitum klempon longpo. Lasi lahenlo ilitum ning karong alamthe abang ke, pini website kangpu pen bang akhei atum ta dak nangthekdun longpo, je Karbi atum isi akhei lo, lapen ke alanglitum ta alam met do, alam chong do pu abang ke, nelitum labangso a-website along damlo pu tangte anuttin ta chiniponpo. Lasi lam lo neli ahin pen pudamji abang ke. Hoi, kalang. Pini nelitum dak Center for Studies in Karbi Language and Culture dak pen Sonia program kedeng do. Isi ke lahelo website kangpu, official website kangpu, lapen isi ke on chiklo jonthom online Karbi speaking course. Lasi website kangpu abang lahenlo, non abang ke ladak Karbi alam aputhak dak dictionary ta link bidetlo, lapen dak la pirthe angkang along ta non abang ke dak Karbi Anglong puchot chelo, Assam India puchot kalilo, somindar adang along pen ta Karbi alam pen dak vang longpo, dak thek longpo. Lasi non dak nelitum laso pen chengsi non puthot pini isi pangcheng unthulo, chiklo jonthom online Karbi speaking course pu. Mane lake Karbi alam kaningjeje mate Karbi apen akaprek akhei atum Karbi alam kacharliji aphan isi avarsai lo. Lasi lake admission pen danglok class dokave ta online ji. Lasi la isi mesen avarsai pilo. Lasi ladak kadokave angtan pen ta dopo pusi arjulonglo lapen ining thelo. Lapen isi ining kacharong abangke nelitum official launch ke pini si kepilak. Testing angbong masap sap sap nelitum kelo do, ketest ahut. Ha theklongle pin ha Chennai along, Tamil Nadu adet along pen ason ta bang online admission nang-en abang do. Isi labang ining arong thepik alam lo, lalo. Chophalo education EM aphan vangpo pusi alangli ta nangchechaklo. Seta menmen kopine kasiksak dokok pusi alangli nangthanlo. Isi important lapen urgent akaprek program dokok. Lasi akaprek EM aphan nangtoi-inpo pusi alangli larsi, alangli non Madhuram Lekthe aphan nangchetoidunlo. Lasi nelitum abangke lano lano council lo pusi chemathalo. Lalo. Vosik niphai 20, 2026 arni Kohora alongle kejor-et aphuthak Duarbagori social activist Angelson Teron lapen ari asangho atum pen pherangke amei kepha. Tangte alanglitum pen kaningje alamthe arjupon-ik sinang. Lalo ahokpet alam ke lalo nelitum la Kohora along, Kaziranga adung Kohora along soil conservation alongle aphuthak la DS company aphan pidetlo 250 bigha la alongle kipi. 250 bigha department alongle si jordetlo. Council lapen department atum chelangpet si DS company aphan pidetlo 250 bigha lapen haladak ke approve ke lahenlo de haladak 250 bigha alongle fencing kuri alo. Laso apotsi nelitum chukidamtang nelitum 13 arni, May 13 arni dan nelitum protest lo, rat thurpak nelitum protest lo. Hadak gaonbura atum pen chenglok kadokave Kohora asor lapen dak nelitum local Duarbagori arat atum pensi nelitum protest rapet chesong. Lasi non ako puthot laso kachesong pen lapen nelitum 13 arni ako press meet dothulo, ladak pen ke nelitum ingsamthuri ason nangnaklo. Sitame rat atum nang-arjulo, mentu si nangtum protest ji ma pu, rat atum nelitum aphan nangchoningri ateng pen protest telo ma pu, lasi nelitum laso kachesong nelitum protest vekji lapen nelitum laso alongle chelongvek nangji. Laso alongle ke nelitum chelongvek nangji pusi nelitum council asor atum aphan choningrilo lapen rat atum anta laso alongle ke ahokpet lo, lake Duarbagori arat atum anta laso alongle ke chedondunde. Bin, lapen chedondun thekthe. Lasi non nelitum kevangji, la non kevangji 29 arni si nelitum protest po, athe nelitum inut inut atum ta phone nang-call lo, mentu lo protest po, mentu lo protest po, mentu lo laso alongle nelitum kachehang thupo, kachithi thupo pu alam abangke rat atum nang-arju abang piklo. Lasi nelitum abangke la katang ya nangkok alam abangke, laso Kaziranga adoi ahui alongle, soil conservation alongle ke lake itum Karbi Anglong si issue dokok ke effect ke Karbi Anglong si effect lo sitame lake not only Karbi Anglong lake. La Assam angkangpi si effect lo, athe ladak non bo, ladak adoi ahui kedo ya di ka ladak Khilonjia Okhomia atum, hadak Mising atum, hadak Khilonjia Adivasi atum, an along ke nelitum alongsi nangcherap nangchetongdun po pusi nelitum aphan birta nangpalilo lapen haladak kedo organization atum Pranab Dole pu atum an nelitum aphansi vang pen chingki rap pen nang pusi nelitum chingki chethan nam-etlo, lasi 29 arni si a-date pa-fix lo. Athe Pranab Dole atum abangke 29 arni si apor nangchipidunji pusi alanglitum nelitum aphan birta nangpalilo. Lasi hadak alam abangke kopi pusi hadak laso soil conservation alongle ke effect abangke lake Kaziranga aphansi effect lo. Hadak adung arai along kedo adokan atum, hadak mane atum homestay kedo atum, hotel kebi atum pen chenglok si atum hadak effect do lapu athe lake seven star hotel aphan pakim longledetji aphan hadak adung arai kedo atum, Okhomia atum anta nangcherap nangchetongdun pu pulo, athe ladak jongsi la Kaziranga aphan effect detji pu alam ta alangtum chini-etlo. Lasi laso Kaziranga ke effect abangke lalo je latum wall jongsi boundary wall kuri detji pu athe boundary wall ta latum more than 25 feet ni angsong si latum boundary wall kuri labi la 250 bigha pulote hadak kedo ajontu jonovar atum anta lang kethe ahut pute parong-edetpo. Hadak jontu jonovar pithi lappo, lang kethe ahut son son ke. Lasi halatum Okhomia atum hadak Khilonjia Okhomia atum lapen ke hadak Adivasi atum lapen hadak Mising atum dopik, halatum anta nelitum along a-time nangchipidun pu pulo, lasi 29 arni si nelitum a-date pa-fix lo. Lapen ke isi nelitum kipudamji pu abang ke la non itum kedobom MAC Richard Tokbi apirit pusi lahai alongle abang ke ponbomlo. Lasi laso apot abang ke ning oi lalo MAC Richard Tokbi aphan ta, athe laso alongle 250 bigha ke aso asa alongle kali lake. Lake 250 bigha alongle, lachot kalilang. Hadak kedo Sulinwood do, Sulinwood ta hadak hala ta lease pidet, lapen Ethnic Village ta lease pidet, lapen ke hala pele Love View ta lease pidet, lasi lahai ke lease kipi ke lake non MAC Richard Tokbi apirit pusi lahai ke lease pi-et. Lasi itum chini nangji non kedobom MAC Richard Tokbi kopisi keklem ma kedam ma, itum rat atum pangthek nangji, komatsi kechok ma kechokche ma ke. Lapen nelitum kadokave ta chini, laso aso conservation alongle kejordet ke lake ko itum Duarbagori arat aphan hadak local atum aphan notice nangpalele. Sitame haladak pen kipu abang ke notice nangpale pusi Jojo Terang ARO abang nangpulo, notice duibar lo pu lasi pele pulo boho hadak Raising Rongpi ke SCB lo, SCB tong kepatu joi lo ni pini tame ning keduk, nai ning koi, nai ke hadak local SGB vek ta pini arni laso alongle kanghulong cherapdundet lapen notice chipidundet je rong pen ke alangsi NOC chipidundet. Alangsi NOC chipidundetlo, laso apot ningduklo. Lapen ako ne puthuji pu abang ke non kadokave hamphang asong do-an aphan ta choningrilo. Je la rong asar atum pen chenglok organization atum aphan ta choningrilo je la non dun itum 29 arni kachesongji along abang ke nanglitum Karbi Anglong arat atum ta nang pulo pupo, nangcherap nangchetudun nangji pusi la through media pen itum pachethaklo. Lapen lastly ne pu abang ke hala chu kedamtang itum 12 arni, 12 May achik, 12 June itum hala press meet kedo ahut hala Prodip Terang 25 lakhs poisa chovandet pu, lasi laso alam abang ke ahokpet alam kali lake, Prodip Terang ke dak thang kachijudun ave pusi nelitum information longlo, athe alongle amalik along nelitum damlo, Wilson Tokbi, Wilson Tokbi abang pulo lake, Boithalangso asor Biren Teron namsi, Biren Teron si nangkenamdun pusi pu. Athe hadak Partho Saikia pen alangtum abang rapian amatsi, nelitum abang ke Partho Saikia si laso alongle kenam pusi nelitum abang ke suspect lo he. Sitame ahokpet abang ke Partho Saikia le kenam kali pusi nelitum angkra pen birta longlo, lasi nelitum full details kelong aphan nelitum prapjin pen laso apot inquiry po sitame dak abang ke Prodip Terang abang ke dak ke involvement ave pusi nelitum arjulo. La-ansi neli lam ingtonto. Silang damlo pute ning oipik nangja. He, Soil Department kedamtang arni Soil Department alongle kengsang aso aphan kejordet alam kethak nelitum ning oi ningduk chepaklang nangkok alam ke lalo. Lasi nelitum kedamtang arni ta nelitum protest lo, sitame pini arni ladak khang kave lapen council pen klardak klarsam alam ta thang nelitum longle, athe langdamlo pute labangso hotel, seven star hotel ladak kevandet abang ke lake sikor lapen ke kadokave lahai hatiar bostu lahai sitame isi industry puta alam klang lapen ke laso restaurant abang ke seven star lapen helipad angsong do-i puta pu lapen ke wall lo kangtui ta 15 feet a wall puta pu. Seta labangso hotel aphan itum Karbi Anglong pen je jordet ba lease pidet pusita itum aphan ale kopima, itum so Karbi arat aso atum aphan mate ilitum aphan ale kopima labang neli chini ingtungdun. Lapen ke labangso alongle along je mo hotel nangkimdet pu. O ephak sitame ladak ili Karbi atum ba keduk kelak arat aso atum adung arai atum dak kam kethe kethe kelongdunji puta chichar chipin ladak thang alongdunde asonsi kachini. Lasi labangso hotel jongsi vantanglo pute ko-an me heno ma lake non kedotang adim itum border border kedo atumsi chichinilo. Lasi ladak labangso hotel along ke mo itum aso ingjir atumsi kelun kekan ta kan pidun nangji, lun ta lundun nangji, lapen ilitum aphan Karbi akhei atum aphan ladak adung arai kedo atum aphan ale kevang ke kule kasu kangthi, mirlang kedung, lahai akam si itum longchotji. Tangte itum laphan pipedet seta lahai akam abang ke ilitum abang ke long. Apotsi nelitum abang ke labangso akam ba labangso hotel, labangso DS Group aphan longle kepiji pu abang ke kedamtang ta nelitum ke protest lo lapen nelitum det le kaprotest nangji pu ta kali, kedamtang sitame nelitum protest pen labangso longle je nelitum DS Group aphan pi thekthe, labangso longle mongle aphrang ateng padover nangji pu alam si nelitum ke ningje dam. Lasi non kevangji June yong tadi, June June 29 arni ako nelitum hamphang asong do-an lapen dak rat aso lapen Karbi, gute Karbi pu alam pen nelitum protest puji, lasi ladak ka-protest abang ke nelitum det lima Karbi pu abang nelitum chipudamde, lasi do-an chesong nang lapen do-an. Tangte pini adap abirta abang ke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.